Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Татса паман ыйту пулмалла мар. Правительство ҫуртӗнче чи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Вырма кал-кал пырать. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 62 000 ытла гектар ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Ӗҫре те, спортра та маттур. Влаҫ ҫыннисем Куславккара ӑмӑртрӗҫ. Шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле, ҫамрӑк специалистсене ӗҫпе тивӗҫтермелле. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсене татса памалла. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Лайӑх тупӑш пама пултаракан хуҫалӑхсем, предприятисемпе организацисем уҫас, шалупа халӑха вӑхӑтра тивӗҫтерес, республикӑри вӑтам ӗҫ укҫине ӳстерес пирки правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларусенче час-часах калаҫаҫҫӗ пулин те, ҫак ыйтусене хальлӗхе пурне те татса панӑ теме ҫук-ха. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе йӗрке хуралҫисем йывӑрлӑхсене пӗтерес тесе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ парӑм виҫи пӗлтӗрхинчен 30 миллиона яхӑн чакни те ҫирӗплетет. Кӑтарту япӑх мар. Анчах кунпа лӑпланса лармалла маррине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Малалла та тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ӗҫлев министерстви те ку енпе предприятисемпе организацисенчи лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрать. Сергей Дмитриев министр пӗлтернӗ тӑрӑх, шалу парӑмӗ 72 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Укҫан пысӑк пайне 33 миллион тенкӗ панкрута тухнӑ предприятисем тӳлемен. Республика Пуҫлӑхӗ влаҫ ҫыннисене прокуратурӑпа ытларах ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Парӑмсене татмалла, ку енӗпе йывӑрлӑхсем пулмалла мар терӗ. Кӑҫал диплом илнӗ специалистсене пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшмаллине те палӑртрӗҫ ларура. Хальхи вӑхӑтра республикӑра аслӑ пӗлӳ паракан 14 учреждени, 27 техникумпа колледж пур. Кӑҫал вӗсенчен 15 000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 41 проценчӗ ӗҫе вырнаҫнӑ та ӗнтӗ. 19 проценчӗ хушма пӗлӳ илес шухӑшлӑ. Тепӗр 18-шӗ салтак атти тӑхӑннӑ. Ыттисем хальлӗхе ӗҫлемеҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ вӑхӑт тӑрать. Куславкка тата Вӑрмар районӗсенче ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 13 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Хуҫалӑхсен пӳлмисене виҫҫӗре тонна яхӑн иккӗмӗш ҫӑкӑр кӗнӗ. Куславккасем, красноармейскисем, муркашсем, ҫӗрпӳсем пахча ҫимӗҫ пухассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем 29 гектартан 1000 ытла тонна ир пулакан купӑста, хӑяр пухса илнӗ. Вырма та хуҫалӑхсенче кал-кал пырать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районсенче 282 000 ытла гектар ҫинче пухса илмелле. Хальлӗхе 62 000 ытла гектар ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Ку тӗлӗшпе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Пӑрачкавсем, Канашсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. 61 яхӑн гектар ҫинче 160 пине яхӑн тонна тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Пур районта та кӗрхи тулӑ ҫапаҫҫӗ. 130 пине яхӑн тонна хуҫалӑхсен пӳлмисенче. 13 районта ыраш хирӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна 15 000 тонна ытла ҫапса тӗшӗленӗ. Урпа ҫинче Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Йӗпреҫсем, Комсомольскисем, Красноармейскисем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Шӑмӑршӑсем тӑрӑшаҫҫӗ. Тырӑ складне 8000 тонна яхӑн урпа турттарнӑ. Паянхи куна кӗрхисене 162 хуҫалӑхра ҫапса пӗтернӗ. Тухӑҫ вӑтамран гектартан 26 центнерпа танлашать. Республикӑри уйсенче 475 хир карапӗ ишет. Елчӗк, Комсомольски тата Патӑрьел районӗсенче комбайнсен хисепӗ тӑватшар теҫеткерен те иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫитменлӗхсене палӑртса хӑварчӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем ҫур ҫулхи социаллӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Муниципалитет хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Унччен маларах хула больницине тата шкула ҫитсе курчӗ. Юсав хыҫҫӑн хула больници хӑтлӑ та илемлӗ. Йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Халӗ тухтӑрсем патне лекме те ҫӑмӑлрах. Черете электронлӑ регистратура йӗркелесе тӑрать. Кӑҫал больницӑна юсаса ҫӗнетме 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хирургипе терапи уйрӑмне ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑпа шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Кунта пирӗн икӗ учреждени, аслисене пӑхаканни, пирӗн ачасене пӑхаканни. Пӗтӗмпе илсессӗн кунта эпир пӗлтӗртенпе питӗ вӑйлӑ ремонтсене тума пуҫларӑмӑр. 22 процентне эпир уже ремонт туса пӗтертӗмӗр. Малалла пыраҫҫӗ ремонтсем, чарӑнса тӑмастпӑр. Суту-илӳсе туса, торги урлӑ кӑларса экономи укҫисемпе эпир малалла аталантарса пыратпӑр. 3 ҫул хушшинче пӗтӗм ача-пӑча поликлиникисене эпир йӗркелетсе пыратпӑр. Россия Федерацинчен почти 117 миллион укҫа килчӗ пирӗн. Пӗтӗм детский поликлиникӑсенчи детский отделенисене оборудовани лартса ҫӗнетсе. Ӗҫ майӗсемпе тухтӑрсем те кӑмӑллӑ. Республика. Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев ҫынсене паха та вӑхӑтлӑ медицина пулӑшӑвӗ парасси терӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ те тимлӗхре. Иккӗмӗш шкулта 50 ҫула яхӑн юсав ӗҫӗсем пулман. Халӗ кунта шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Ӗҫсене 3 эрнерен туса пӗтерме палӑртнӑ. Муниципаллӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме 1,5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗр пайне ҫул-йӗр сарма, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртме тӑкаклӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Сӑмахран, хулара спирт хутӑшӗллӗ шӗвек сутаҫҫӗ. Халӑхран фанфурик теҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ку ыйтупа ҫирӗп мерӑсем йышӑнасса каларӗ. Хула бюджечӗ ӳснине те палӑртмалла. Экономикӑна «Хӗвел» тата «Химпром» заводсем аталанма пулӑшаҫҫӗ. Пысӑк предприятисем ҫӗнӗ инвестици проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ, продукци калӑпӑшӗ ӳснине те палӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫак уйӑхра Шупашкар хули 549 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Ӑна яланхиллех ҫӳллӗ шайра ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Унччен туса ҫитермелли ӗҫсем тавра паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хула кунне халалласа Шупашкарта ӳнер академийӗ уҫӑлмалла. Ӑна тума 2 ҫулта пурӗ 52 миллион тенкӗ кайнӑ. Вӗсенчен 30 ытла миллион тенкине хула хыснинчен кӑҫал уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ шкул 1200 ачана йышӑнма пултарать. Часах кунта хушма юхӑмсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Медиацентр, кванториум, хальхи ташӑ класӗсем. Кӑҫал тӗп хулара тата 8 культура учрежденийӗнче юсав иртнӗ. Ҫак уйӑх пуҫламӑш тӗлне ачасене хушма пӗлӳ паракан 3-мӗш тата 4-мӗш ӳнер, 4-мӗш тата 5-мӗш музыка шкулӗсенче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен Салют культура керменӗнче, Максимов ячӗллӗ 1-мӗш музыка шкулӗнче, Гайдар тата Шумилов ячӗллӗ вулавӑшсенче юсав хыҫҫӑн алӑксем уҫӑлмалла. Ларура палӑртнӑ тӑрӑх, пур культура учрежденийӗпе хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче пушар тухнине систерекен хатӗрсене тӗрӗсленӗ, кирлӗ ҫӗрте юсанӑ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне ҫак уйӑхӑн 19-мӗшӗнче анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 10 лапамра йӗркелеҫҫӗ. Хула 549 ҫул тултарнине палӑртнӑ кунсенче Шупашкар хулин тава тивӗҫлӗ гражданинӗсене те саламлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак хисеплӗ ята илме 7 кандидата тӑратнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче хула депутачӗсен пухӑвӗнче ӑна кам тивӗҫессине палӑртӗҫ. Хула кунне халалланӑ уявсем эрне тӑршшӗпех пулӗҫ. Канмалли кунсенче вара чи пӗлтерӗшлисене йӗркелеҫҫӗ. Кунта пурӑнакансемпе хӑнасем Нарспи экскурси кунне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ӑна кӑҫал пӗрремӗш хут Раҫҫей кунне палӑртнӑ чухне йӗркеленӗ. Экскурсие хутшӑнакансем Константин Иванов палӑкӗ патӗнчен пуҫласа хулари паллӑ вырӑнсене ҫитсе курӗҫ. Ҫулҫӳревре вӗсем Кӗтерне патшапа та, Нарспипе те тӗл пулӗҫ. Ҫӑлтӑрпа зарядка тӑвасси, Иванушки ушкӑн концерчӗ, Чемпионсен кубокӗ турнир, Чапай чей ӗҫме чӗнет проект тата ытти те. Хула кунне хутшӑнакансен тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Василий Чапаев ячӗллӗ лаша завочӗ вара ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Йывӑр саманара та ӗҫ-хӗлне сӳнтермен предприяти витисенче паянхи куна ҫӗре яхӑн ӑратлӑ урхамах. Чикӗ леш енче ӑсатма ҫитӗнтерекен завод ипподромӗнче лашасен чупӑвӗ иртрӗ. Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Мускав тата Тутарстан тӑрӑхӗсенчен 3000 яхӑн ҫын килсе ҫитнӗ. Авалтанах ҫӗрме пуянсен киленӗҫӗ шутланакан тупӑшусем паян та илӗртӳлӗхне ҫухатман. Чаплӑ ӑратран ҫитӗнтернӗ ӑйӑрсене ӑмӑртӑва тӑратма теветкеллӗх, унтан та ытла ӑсталӑх кирлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн тупӑшма килнисем ҫакна аван чухлаҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗсене кӑна уҫса памаҫҫӗ. 4-мӗш хут иртнӗ ӑмӑртура 21 лаша чупрӗ. Тутарстанран ҫухрӑмсене кӗскетсе Чӑваша ҫитнӗ Диля Галимзяновӑн Лучидорне тата Анна Макаровӑн ва-банкне арсем тытса пынӑ урхамахсем хӑваласа ҫитеймерӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри тӳре-шара Куславкка районӗнче пуҫтарӑнчӗ. Пӳлӗмсенче канашлу ирттерме мар, уҫӑ сывлӑшра пӗр-пӗринпе вӑй виҫме. Атӑл хӗрринче тӗл пулчӗҫ вӗсем. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут йӗркеленӗ спорт уявне тата иртнӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене чысланӑ ҫӗре. Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор Куславкка тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Шупашкартан 97 ҫухрӑмра анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Куславкка хули яланхилле хӑнасене ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем вырнаҫма, кӑвайт чӗртсе хуран ҫакса яма та ӗлкӗрнӗччӗ. Спорт уявне пуҫтарӑннисене Куславкка районӗнче пурӑнакансем хапӑлласах кӗтсе илчӗҫ. Хирти тӗпелте вырнаҫнӑ пулӑ яшкин фестивалӗ те ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ кунта хӑйӗн техӗмлӗ шӳрпипе тӗлӗнтерчӗ, тутлӑ апат вӑрттӑнлӑхне те уҫса пачӗ. Пирӗн ял варринче, Аслӑ Куснар варринче, Ҫӑлкуҫ пур. Вӑл пирӗн питӗ таса, унӑн шывӗ питӗ тутлӑ. Вӑл питӗ вӑйлӑн юхса тапса юхса тӑрать мӗн ӗмӗртен. Шӳрпе вӑрттӑнлӑхӗ те ҫав тутлӑ ҫӑлкуҫ шывӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Ахальтен пула пӗлмест. Ҫавӑн пирки ҫӑлкуҫ шывне эпир ятарласа паян кунта илсе килнӗ. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑр ытти чухне ӗҫ пӳлӗмӗсенче ларакансем пӗр пысӑк туслӑ ҫемьери пек спорт тумӗ тӑхӑнса кӗрешме яланах хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Йышӗ пысӑк, 56 ушкӑн, 800 ытла ҫын. Пӗтӗм республикӑран пуҫтарнӑ патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансене спорт уявӗпе саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма вӗрентесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, пирӗн республика вара яланах спортпа туслӑ чи вӑйлӑ регионсен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Хыҫҫӑнах пӗрин хыҫҫӑн тепри иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем сцена ҫине тухрӗҫ. Юлашки 4 ҫул патшалӑх влаҫ органӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ мала тухать. Иртнӗ ҫул та ҫаплах пулнӑ. Федераци службисен йышӗнче пӗлтӗр Раҫҫей налук службин регионти управленине ҫитекенни пулман. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансен шутӗнче Шупашкар районӗ ҫӗнтерӳҫӗ ятне ҫӗнсе илнӗ. Шупашкар районӗнче пӗтӗм условисем пур спортпа заниматься тума. Пирӗн питӗ лайӑх улӑ пур. Физкультурно-оздоровительный комплекс паянхи кунах та вӑл ҫӗнӗ пекех. Унта питӗ нумай халӑх ҫӳрет. Чӑнах та 42% Шупашкар районӗ халӑхӗ спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Ҫав пекех эпир те условисем тума тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи спартакиадран та ӗнтӗ малти вырӑнсенче пуласса шанатпӑр. Малти вырӑна кӑҫал кам тухасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Ӑмӑртусем ҫулталӑкӗпех пӗтӗмпе ултӑ тапхӑрпа иртӗҫ. Ҫуллахи тупӑшусенче хутӑш эстафета, вӗрен туртасси ҫавӑн пекех футбол вӑййи пулчӗ. Пӗтӗмпе вара патшалӑх ӗҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем спортӑн 13 енӗпе вӑй виҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫӗмӗрлере 3 ҫул каялла тавара ваккӑн сутакан «Светофор» лавкка уҫӑлнӑ. Мӗншӗн унтан халӑх татӑлма пӗлмест? Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. «Светофор» лавккана Канашра, Шупашкарта, ҫавӑн пекех Патӑрьелӗнче пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Туянакансене кунта яланах хапӑл, йӳнӗ хакпа илӗртме пултараҫҫӗ вӗсем. Суту-илӳ ҫурчӗ тавар енчен те пуян. Ҫакна ҫынсем кунта йышлӑ ҫӳрени те ҫирӗплетет. Ҫӗмӗрлери лавккара та ҫавӑн пекех. Час-часах тӗрлӗ акцисем йӗркелеҫҫӗ. Арбуз хакӗ уйрӑмах илӗртет. Кашни килограмшӑн 4 тенкӗ те 90 пус ҫеҫ тӳлемелле. Шкул тетрадьне вара пӗр тенкӗ те 90 пуспа туянма пулать. Арбуз патне килеп, овощи патне килеп. Япаласам йӳнӗрех кунта килӗшет, аптрамасть. Халӑхсам нумай ҫӳрет пулмалла. Ӗнер илсем арбуз, йӗркелекчӗ, тутлӑччӗ, хӗрлӗччӗ, но пылаклӑ. Макеш, вот тепре килтӗм халь. Кунта пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырласӑр пуҫне хуҫалӑхра кирлӗ япаласем, унсӑр пуҫне тумтир, атӑ-пушмак та туянма май пур. Хӑшӗ-пӗрисем лавккана ҫемйипех килеҫҫӗ. Пӗрине сӗтпе ҫӑкӑр, теприне кӑлпасси е пулӑ кирлӗ пулсан ачасем пылак ҫимӗҫ ыйтаҫҫӗ. Туянакансен кӑмӑлне шута илсе хаксене виҫесӗр ӳстермеҫҫӗ кунта. Халӑха таварпа ҫулталӑкӗпех туллин тивӗҫтерме пултарни те ырӑ пулӑм. Мӗн кирлине яланах тупма пулать теҫҫӗ килен-каянсем. Лайӑх магазин «Светофор». Унта ассортиментсем нумайрах. Крупасем илетпӗр. Ытти магазинсенчен йӳнӗрех. Ӗнер крупасем илсе кайса ача валли та. Тата паян килтӗмӗр халь. Тата нумайрах япаласем илме илсе килтӗмӗр. Кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен турттарса килнӗ 2000 ытла тӗрлӗ тавара, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе те туянма май пур. Лавкка Ҫӗмӗрле хулинчи автовокзала хирӗҫ Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш А хушма ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.